Salam. Parhalado HKBP Jalan Lurah Cimahi. Pasahaton. Tusude ruas do tamu nomor minggu di Tikyon. Songoni nang live streaming nomor minggu di Bagas Nabi. Horas jala selama beribadah ma dihita. Alani tapuji matu hatta. Maret dehita siap bukwede nomor tolu ayat sada doho ayat 2. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to diporbadia na tumapalangi dohot tanaon. Amen. Tungi semadong aku diak kabanua gijang, jala dukon niho, danga dong dihalomo roh aku di tanaon. Nak pemerus sibuku dohot roh aku, saya debatado partano batuan ni rohaku, jala perjabaraku saliling-liling na. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata jala amanami, sayurupi mahami asa unang madili kami, ujuroha kebogosot tu kami, jala asa unang magopoba hubahin kami, silehon-lehonmu nadinggani, ujuro pasup-pasup tu kami, ramoti kami, asa unang marpos niroha kami tu arta na dihasyanganon, lehon di kami haporsyaon, asa dohot kami perjabar, di sitianon ni akan aporsea diho, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhan maret dehita siapukede nomor 100 siapulupat ayat sada do 2.
Tangihon hamuma patik ni debata, patik parjulu, ahu do Jahoba debatam ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahenommu debatam. Patik paduahon, dang jadi kanonmu jala dang jadi sumanommu. Manangaha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi ni bagasan aek na di toru ni tano, yang go tunggabe si sobaon, manang siuluan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon guarni debata yang go soture dalanna, ay hona humna dosugot, akka na marsineang di guarna. Patik paupaton. Ingot hamuma, pabadiahon hari minggui, dinaunomari maulah hamu nasa siulaonmu. Alayang wari papituhoni, ari paredianan ni Jahoba debatam doi. Dang jadi homangula anggo dinasadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom buru-buru. Rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak pe namangebati hutam. Ay dinaunomari do ditoppa debata, langit do tano do laut, dohot nasa isina, dungi maradia do ibana diari papituhoni. Di bahani do ubahid na di pasu-pasu debata, Jahoba ari paradian nai jala di perbadiai. Patik palimahon, ikon pasangapommu do natorasmu, asa mertua ho, jala liling mangolu, di tano na nilehon ni Jahoba debatam diho. Patik paonopon, unak ko mamunu, patik papituhon, unak ko mangalakup, patik pawaluhon, unak ko manakko, patik pasiahon, unak ko olo makatidakon hata na sotutu, maralohon donga jolma, patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposo na bawa, manang naposo na buru-buru, manang lobuna, manang hudana, manang dia pe ugasan di dongammu. Beha padok di debata, taringot tu patik na sapului. Odo, ahu do Jahoba debatam ninna debatata, pargugu na suatu dosan jala parrimas. Siluluho dosa ni ama-ama tu pinoparna, rodi suduk patoduhon, rodi suduk paupaton, pinopar ni akka na sogoroha diau. Alay asido rohakku di akka na maribu-ribu, akka na marholong ni roha diau, naso mangalau si patikki. Ido sahakna, atong rak mangidogogo mahita tu debata, laho mangulaho patiknai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulaho nao bartu patikmi. Amin. Tapuji Tuhata, maredehita sian sangat ni Jahoba, nomor 686 ayat sada do 2.
Tatopoti madosatta tuadopan ni debata martangyang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargugo na suatu dosan para si roha mida kami nadangulon. Narodo kami tujulom manopoti dosa nami nagudangi. Di bagasan hajahatod do kami tubu. Jaladanga dong haporsiaw di bagasan roha nami yan. Saluhut do kami manibil siyanak kadalammu. Masay gudang do pangalasyon nami di patikmu. Alay ingot mahami ali Tuhan. Alani denggan ni basam dot asini roham. Sayunang paingot-ingot ak kadusana dosa nami ni haposon nami dohot pangalasyon nami. Sayingot mahami hobar tuasi ni roham dohot denggan ni basam alani guarmo. Ali Tuhan Yesus marpamungati maroham di dosa nami nagudangi. Amin. Tabigima baga-baga ni debata taringot tu hasran ni dosata. Roma hamu tuau asa mangulu to dimuna. Ninna Tuhan Jehova. Tuksura rarado samuna songon abit bunga dakdap. Botardo bahenokku songon itak. Nak perara songon abit hasubba. Gabe songon hapas domuse. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tapuji Tuhata maredehi tasya sangap ni Jehovah nomor 760 sada ayat sada dot ayat tulu. Bolong
tabegema turpuk epistel di hari mingguon imana tersurat di Daniel biddu 12 mamuka sanayak sada sahat wayak sia tajahama marsika soring dungi ditiki ujui hehema Mikael iduk nabalgai nahe humokop akka anak ni bangsom jadi masa matiki hagogotan nasodung dumatangi olak ni dung adong bangso sahat roditiki panipuli alai apala ditiki nasa sadaima malua bangsom luhut akka najupang natar surat di bagasan pustaha hangoluan. Jalahalak akan apatas meroha marsinodak sugut songon sodang ni langit jalanasida akan menunggu-nunggu torop halak tuhati goran marsinodak sugut songon bitang rodi saliling-lilingna dungi marnidai maau Daniel gabeida ma jongjong di si dua halak na asing nasada di baribaon ni batang aiki nasada nari di baribanai dungi hubege masorani bawa namar pahian hori na jongjong di atas aik ni batang aiki laos di patol-tol matangan siamunna dohot habirang dopak banua gijang asa marmang ibana tu ibana na mangulu saliling lilingna ikut jolo salpu sada tiki dua tiki dohot satu ngatiki nang binuhul hian jaladuk pesogot parserahan ni pasi-pasi siat bangso nabadiai ipe asa marujung saluhut nai alai ninnai banama laho maho ale Daniel ai kobuni jala tarsahap akka hatai sahat roditiki panipuli ima sahatna mertua doakan atau mangihon hata ni debata jala nopiopsa amin. Tabigema edde pujian marhite angkung nabinuan ni seksi perempuan HKBP Jalan Lurah.
Tapuji Tuhata maredehi tasya bukwede nomor 230 sada ayat sada dohot ayat tolu. Kon madik ni rohati Yesus imatu aki magope portibian tu Tahatidakon maha porsiatai songon nahina tindakon ni dongata sa porsiat di sadok portibion rakma hitamadok au porsea di debata Jakoba ido ama pargugu na suatu dosan na tumo palange do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jakoba na sasadai imana tinumuhon ni si Maria na gabe-gabea siatot di perbadia adorang sohabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhumon ni silatus na mate terpajal do ibana di hau pinar silang na tua tubanua toru dung ditanom na mulak mangolu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahundul tu siamun ni debata Jakoba amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di tod di porbadia jala adok sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia dohot di alsan di dosa dohot di hatai na mandok mulak mangulu sogot daging ni halak na mate dohot di hangoluan na sorasuda amin. Tapi gema tikting namasa di uriata di bagasan samingguon na di jahon ni sahalak seperkala dutta. Tikting nang masa de minggu ta sadarion minggu 24 dung Trinitatis. Topik ni minggu ta sadarion dungo mahamu unang lilu. Tolu marturia. Tolu 2, persembahan bulanan. Pada hari ini Minggu 14 November 2021 dalam setiap kebaktian, kita akan mengumpulkan persembahan bulanan untuk bulan November. Mari kita memberikan yang terbaik guna pekerjaan dan pelayanan di gereja kita. 5. Pemberitahuan. 5.1. Tabe atau tanggap bencana. Gereja kita menerima surat dari Distrik 18 Jabar Tengdi untuk pendaftaran rekrutmen calon relawan kebencanaan Tabe. Pengurus Tabe Distrik 18 Jabar Tengdi, Bapak Dr. Balen Arwan telah menyampaikan penjelasan tentang rekrutmen tersebut dalam ibadah pagi tadi. 5.2. Ucapan terima kasih. Gereja kita mengucapkan terima kasih kepada semua jemaat
atau Ruas Surya yang telah memberikan persembahan dalam amplop Pesta Gotilon tahun ini. Kiranya Tuhan yang memberkati usaha dan pekerjaan kita. Dan apabila masih ada jemaat atau ruas kita yang belum sempat menyerahkan amplop Pesta Gotilon, dapat menyerahkan ke kantor gereja atau situa weknya masing-masing. 5.3 Rapat Panitia Pembangunan. Pada hari Senin 15 November 2021 akan diadakan rapat panitia pembangunan pukul 19.00 WIB bertempat di gedung sekolah minggu. Diharapkan semua panitia untuk datang mengikuti rapat tersebut. 5.4 Aksi sosial sekolah minggu. Dalam rangka merayakan Natal sekolah minggu yang bertemakan tentang Christmas for the Nation, seksi sekolah minggu akan melakukan penggalangan dana, yaitu aksi dari 5 roti dan 2 ikan, sehingga terjadi mukjizat untuk menolong saudara-saudara kita yang ada di Nusa Tenggara Timur, Desa Kele. Dengan cara anak-anak sekolah minggu akan mengumpulkan sebesar jumlah makan siang mereka. Aksi ini dilakukan dari tanggal 8 November sampai dengan 1 Desember 2021. Mari kita sama-sama menjadi berkat untuk bangsa ini melalui Natal sekolah minggu tahun ini. 5.5 Pengajaran pemuda atau Youth Teaching. Napo Subulung membuka pengajaran secara gratis untuk siswa SMP dan SMA. Mata pelajaran yang tersedia adalah matematika untuk kelas 3 SMP dan bahasa Inggris untuk SMP dan SMA. Bagi jemaat yang berminat dapat mengisi link berikut ini atau bisa klik di kolom deskripsi YouTube HKBP Jalan Lurah Cimahi. Waktu pendaftaran dari Minggu 14 November sampai dengan Jumat 19 November 2021. Kelas akan dimulai pada Minggu 21 November 2021. Apabila ada pertanyaan lebih lanjut dapat menghubungi Saudara Satria Adi Simanjuntak. 5.8 Jadwal ibadah minggu tanggal 21 November 2021 yang akan datang. Pukul 07.30 WIB, WEK 4, 6, dan 9. Pukul 10.30 WIB, WEK 1, 7, dan 8. Pukul 16.30 WIB, WEK 2, 3, dan 5. Tikting tambahan. Ujung tahun Parhuriaon manang akhir tahun gerejawi. Pada hari Minggu tanggal 21 November 2021 yang akan datang adalah Minggu akhir tahun gerejawi atau ujung tahun Parhuriaon. Sekaligus peringatan bagi orang yang meninggal, paringotan dia kana monding. Gereja kita akan membacakan nama-nama jemaat kita yang telah meninggal sepanjang tahun gerejawi tahun ini. Songonima tikting nama saya di minggu ta sadarion tuat nama masuk-masuk. Tapuji Tuhata, mari deui ta buku de nomor 240 ayat sada do udukna hu mata pasahat peliata na parjulu. Sai tong hamu mangaluti
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti akati atemuna dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Uriani Tuhatan ahinaulonga di bagasan Tuhan Yesus hatani debata di hita di minggu tasadarion minggu parpudi di minggu Trinitatis pa 24 ton sian Evangelium Markus bidu 10 tolu ayat 1 ayat 8. Dihamu akka manami dot inanami na bosobulung remaja nang sekolah minggu namar minggu di inganam munabe di bagas muna do mamu majaha hatani debata di hita di minggu tasadarion imasian Evangelium Markus bidu 10 tolu ayat 1 ayat 8. Tajaha mar sikat soring laho tu madikon bagas joroi ninna sahalak sisian nama madok ibana bereng ma guru nami uli niak kabatuon dohot tongam niak kajabuon. Dungi ujuhudul ibana di dulu jetun todok kojoroi pulikma disukun si Petrus, si Jakobus, si Yohanes, dohot si Andreas ibana. Jala dihatau Yesus matunasida songonon, jaga mahamu. Sotung dililuhon halak kamu. Asa molo dibike hamu barita niak kahamu suon rodi gaor nina marmusu unang hamu tarsonggot daktar bahen somasa akai alai dang idope ujungna. Ima yang go sahakna. Uriani Tuhatan ay naolongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus di siujahami turpuhon songon namar husari do di bagasan rohanami. Dangarok kapean no dua batu pe martidi anggo di ari nasasadeh. Tung dua batu martidi soada lam akka bagas, jabu, gedong, bahkan gedung-gedung tinggi pencakar langit. Songon napi na jongjong ni ditiki harajaon ni bangsa Israel menara Babel asatung sakot tuban wagijang tuk suarok kape martidi nang godua batu PHP di hari nasasadai di partikian parujungani. Alani tongon nuaing huriat dah KBP Jalan Luraon. Waduh ilalamu nak kining masuk tuh KBP Jalan Luraon nak kamang betamok kenang. Heran arong dona berbeda. Aku bawa mangat hilalado irupani. Alai samingguon pina bereng-bereng jalan tina tatap tu beriban. Songon dalam lebes do alaman ni HKBP Jalan Luraon teh. Lebes tu beriban. Ngaudok kami tu guru sekolah minggu disima baik kamonon na tua-tua pe mau anak kon namar natal dah mula anak kon na di bagason akan na tua-tua di sama unang mar rapak na tua-tua do tak sekolah minggui ala sekolah minggui dang vaksin dope akan na tua-tua nungatong baik kamu manot tedda di si di son di sima na tua-tua hudul
Baino dolaya rama ngadak pola ay natal sekolah minggu do ini kutu nasi rupani akan itu. Jadi hubereng-bereng mak ay suarok kapen no batu batau merti dinang gua pala dua. Bisi wahana mai so dia dulu ning lapatan ni hatan Tuhan Yesus on. Molo didok nanggo dua batu dang mertidi anggo diari nasasadai ninna Tuhan Yesus. Kamang do tamu kainang dang gabi sudat tita paulio bagas ta ala soalana dua batu pirang mertidi no disi. Dang gabi sudat tita paulio bagas joroon ala dua batu pianon dang mertidi anggo diari nasasadai. Alaina nang dohonon ni Tuhan Yesus marhite-hite hatana nama dok alai anggo diari nasasadai dak pasobuon nanggo dua batu martidi naso gargaranna magargar mannos sude hasangapon ni portibion magargar masude prestise ni tanoon magargar madisi akan alohot tu pamatang ni solma manusia di bagasan haulion ni haportibion diari nasasadai alai satu partike saunarion ikodo patu paota naumuli nadumenggan di bagasan sakap ni debata di saluhut panggul miton ni ngoluta aladang ari nasasadai dope ikono sahonot tado lamdenggan huriat taon garijat taon. Jadi mari kita berubah. Mari kita berubah dari kesan bahwa HKBP Jalan Lurah stagnan selama beberapa tahun. Minimal sudah ada yang tambah di HKBP Jalan Lurah. Tanah seluas 776 meter. Dan sudah dibangun temboknya. Dan digunakan untuk perayaan Natal 2021. Tahun narong ngabui betok pidda sanon ngabui ngarong jo kenang-kenangan di tadiku dia ga bisa leluraukan ngabui behira-hira ngasa ngarong singoton ni akadongan nodo tiba rupani di HKBP Jalan Lurah Huriana tahaholong yon alani sudah doi tapatu pau nari ngadao sudiro songonen deni punguan angklung nakkiningani macai gesi do memang akka pelayanan ni huriat tadi tahun on na diabati hairo ate diabati pandemi oddo ai sekolah minggu pe tukelle pasu-pasu nasida desa terpencil di Nusa Tenggara Timur kelle dungi ro kaina tu pante jompo do hamian nonina dungi ro panitia Natal bainon nami do bakso sinna dungi roak ka seksi perempuan marangkulung do hami hari Minggu na bagus angklung muna na barjoloi aro deni botamu do nang trung muamu pedang botamu dena baju ay molo perlomba angklung kamenon lomba angklung sedunia inna sebelum ninna dirje buti dang boy rang nang gobla lutung dang boy kon hom dotong rupani ame demuna nakkinna barjoloi edeni angklung ni akkaine duk sonang rohakku nomor 3 me bukede bagus itu dong terbagus marak pola terbagus manidok 210 dunget den apa dua honi hama ibu tamu do ya use prutung dung muamu lerang ibu tamu edena sampai nanti ku menutup ku tetap tuk melaya ido nimu hola nimu ngai pengen gani ngai hebat ya teh jadi sampai nanti ku menutup mata termasuk doi arina sasadai ku tetap setia melayanimu saliling sosahat do pita kamang do tamu kainang tu arina sasadai terus do pita berjuang terus dope kita bergerak, terus dope kita berinovasi, terus dope kita patu pao nak kana ringkat di panggulmiton ni ngulut tanang di tonga-tonga ni huriata. Oliate madi pengurus ni seksi perempuan, marite ketua seksi perempuan, bendahara do sekretarisna, na patu pao ai
memang akka parpuanon ikon jono kadon hai gurang gua kana dinggan dapo molo jonok tu akka parpuan gua rapi ngapar opuan ate parpuan niurian nate baik kamu jo inang dekorasi ni pesta kotilo nari minggu turi pabain halaki jong disan mentega kentang kentang betul jong di bariwan wortel dison pisang sadia biaya ni dak pola mang mulak main na mulak turia berkamu mana alai memang dak pola hau rabe halako digulut kibakten sore na dari minggu ya ai nai halaki ro teng balok me gulu isi te biji wa ba no na te itor digulut talaki tong akajiru kina gabi so sahat tu padita alai sahat date nong gabi asing lipian no barita te sahat tu jauh nami pesta kotilon dari minggu mau lihat makamang dot makainang tung sudero di paturu hokamak kanauli di tongani huriat tao songo pimpinan jemaah tahu mana baik tikting nak kini ani saitu hatta bagada onak kalas niro hadiamu dohot akadengkan di basana jak kaula muna patuk konak kanadengkan di huriat ta HKBP jalan lurau jalan ngai tiktik ko sadarion tarpapungu sia puluh sada juta sonang gomanang mahua hita dapat tita nasai jadi akainang seksi perempuan husuk ku namang gerat perdede sadia mamolo mapai fingona sektor sayo tanggal 5 non natale sekolah minggu niku hira-hira 125 doa mangi sa meter ina radi mahamu ka seksi perempuan ni sa meter B 1 meter B saparopa meter B lau patu pauni radi ma setuju mamu setuju mau lihat ma diamu seksi perempuan name teh di uriat HKBP jalan luron ai hamot tong molo mangalusi bawa lusi mate ba molo ngapola walusian non dak dak sauti ete jadi usahon perempuan non do mai ta suria kainang do tamu kamang tapasahat tak dina tolak gugut tak saparopa pemang dangarok sanau mau lihat tung saparwalu perak tolak pawamang naringgan tung otik gona terbaenau tuhat tabaga daun idoron nami tangarong nasing nanek sironon nami taringot tu siasa boy nang disuli sampai nanti kita menutup mata ku tetap setia tuk melayanimu songone deni yang tulni perempuan nak kiningani lau patu pahon akan nauli nadenggan di bagasan ngulut tadi portibion Tuhan Yesus ingin menghardik Yesus ingin merombak cara pikir murid-murid Yesus Yohanes, Andreas dan Yakobus yang begitu kagum haulion ni portibion. Mereka takjub. Rabbi, Rabbuni. Lihatlah betapa megahnya rumah itu. Betapa ulinai bagason. Ninda nasida, dungi rotu hatai tordileho ma sada katana kontradiksi di nasida. Aron naneng donon itu hatai sasitong ngadi hatana di son. Naneng donon itu hatai Yesus hendak berkata, Yesus berfirman bagi kita jangan terlalu silau dengan kemilau dunia ini. Asaunak kita ma tertaitu tuhaulioni portibion dohot na pinarhagiona dohot akka napasono kerohana dohot akka nahopartusi gengsi pretensi harta kekayaan kemuliaan hamoraon hasangapon hagabion sayunang masilohu si malolok tamarnide iru naneng don Tuhan Yesus. Tidak pernah Yesus berkata dang rikot hamoraon hagabion hasangapon rikot doi dang rikot arta dakia Tuhan Yesus madok dang adong rikot ni arta dakiai perlu do arta kamang perlu do sinamo denggan rikot do hagabion rikot situ rikot do akan aditanoon rikot alai unang sappe dililuhon di ihoti di patuduk akan aditanook kita idon naneng donon Tuhan Yesus. Yesus tidak pernah berkontradiksi mendikotomikan dunia dengan sorga, daging dengan rohani, alai naeng sadalat donian
perdagingot tau dohot banua gijang. Ido nanang dohonon ni Tuhan Yesus dihita saluna. Asa unang masilohu memang molohuon marguna hola toludo hatahu na marguna ahmai sebelah kiri kami tahu paduahon hu na marguna pahu indot do pahu tadamu do pahu dang bete di mana denan anggikan nasian tentara lah sekitar berbeda dari pihora pahu di hau tapisu ingot sai ingot maau hamu manut sonian non teh dene gabi maret daun no terus teh indot do tahu baru dapat tuluhon ama hu namarguna obat ni ronggur idot tong saminggu gugu ronggur bakuling terap mikut tong rom se jus inna ala tikiri tada danak saya ajarin itu aro moloro ronggur nimu aya gunane podana turdoi moloni ngodang itor makuling nange namai alai moloni ngon itor makuling gogo muse ngarong kesiapan psikologis talaho tarsonggot itu jadi moloro rongguran no botari imuhamu masudera daung degadei unang mekelamu karena degadei na rokone moloni ngon tengah siap-siap iba jika menggelegar 2 hari saya minggu kukirap sehira miriam bambu rongguri buar akatadamon bisa saja ini tanda Yesus berkata ini jaga mahamu jaga waspada jamot hati-hati jaga mahamu sotung dililuhok kalak kamu di yakana masa di pabbebeani panagamoni petunjuk tanda-tanda akan mendahului kedatangan Kristus yang kedua kali. Tetapi bukan itu akhir dari semuanya. Karena jika bangsa bangkit berperang melawan bangsa, orang tua bangkit membunuh anaknya, anak membunuh ibunya atau orang tuanya, itu baru tanda. Di Pabbebeani akan ada hari berhenti, waktu tidak berputar lagi. Kemudian jahamu kitab Daniel, maka matahari akan berubah menjadi merah, ya berjatuhan bintang berjatuhan dari langit, semuanya hancur. 2 batu petutu gar-gar do dang adong martidi nang gopala 2 batu di arena sora sudai di bagasan ni ido ikut jaga hita jala jamot dia kapartikian na barpudion kamang do tamakenang dan sudai hita namar minggu di bagasan sadarion jaga mahamu jala jamot unang dililui halak kamu ninna Tuhan Yesus Kristus di bagasang ngulutta ama ulaw na maul nuaing patupaon ni ngulutta na barpudion seiring dengan perkembangan zaman digitalisasi internetisasi maka gudang dohala nuaing dipatuduk dirajai akai anak kota lak sotar rajai na berdiri na ikum meniup handphone nuaing ate meniup handphone jadi handphone kuna kinang sa paturu jo rupanya dang ter maul ajaran nuaing kasuduk na poso so meniup handphone ina ma irajai di patuduk sinuru sebentar pak non dipiciti dak sau satu botari nang raro tes ambil dulu tes inang iya nah ambil lah baru bentar nah satu borngin neng murum nih soraro tes on nang maul hin doang borat situ tu makatai be soi bereng handphone nari pa bereng karena danganong beboy terpeluas ngai patuduk on nuaing kuda ngakai anak kotai di patuduk jalarang boy bele pas sude di foto
Sudah direkam video detik-detik mama diserang serangan jantung. Ini saya foto di mana tuh? Detik-detik. Tor diupload museum tuh media sosial. Detik-detik diserangan jantung. Mati matung inong kan? Hatiku sangat pilu telah meninggal dunia. Tor ina mam se. Enggak mati binong. Jadi ina manuang. Tung maolo. Tung bakul situ turo rupanya. Tak kola anak remaja. Kay ibu-ibu pengen kurang binereng dirajayon. Dirajai. Ba mosok ma nani arsik. Alania alani handphone. Songon nasingin namatay. Ay heran na ba gosong na. We arsik wa pene nanti to. Ay ngata haring benga. Nga masurbu be arsik be alani handphone on. Rupani. Di media sosial ngarong anak kon na lonong anak kon na alani handphone. Takolan ina ama pe tonggo songoni. Ama pe ay ide ay buasa se kaor ho amang nion. Sira na sotena narong go pikiri hono daong ba. Jina waro tinggalen pokku inangatay. Olo inatta sorot anggo inatta rakula pinikiran inatta ji. Anggo inatta tinggal nakula wa ale handphone gaor. Ngai patudu behita teh. Tuhan Yesus madok jaga mahamu. Jamot sotung dipatuduk portibio kita nina. Sotung dipatuduk naditano ok kita nina. Alaniaha ala memang di hari pabbebeani akan ada tanda-tanda yang mendahului kedatangan Kristus. Kedatangan Kristus akan diawali dengan tanda-tanda. Hehe makan apa buahon barita mamakke guarhu. Ninna Tuhan Yesus. Jalan ngamasay. Dungi arong maka panurirang pergagap. Panurirang pergagapon ahanon. Panurirang pergagapon kata-katanya Roh Kudus. Perilakunya roh halus iron jadi molopan pergagap. Hati-hati kami panurirang bisa saja pergagap. Kata-katanya Roh Kudus tapi perilakunya roh halus. Jadi nangolohi tadi liluhonak kana songonida kamang dot tamuakay nangate. Anggohatana surgodo alai pabahenan na portibion. Iro akapanurak pergagap. Nama makke gowarni Tuhani lahu patubigihon barita nauli barita haluaon alai nama ngahut tudiri naro di hari koton di bagasan ni sayunang maolo hitamadabu jaga mahamu jala jamot di hari pabebeani batu joloon itu hatta do akatadda hehe mabangso mengaro bangso ada gempa bumi di berbagai tempat kehancuran di mana-mana. Kesukaran hidup kita bertambah-tambah. Jaga mahamu jala dungo tabana huhut martangiang asa di bagasan saluhut perdalaran ningolutta toktong hita tutu hatai pasahato diri sadi hari pe ibana rosongo panak koworngin naso tertagap pita radido hita jala siap sedia dang dapat kita maila dak terdapat kita bercela karena kedatangan Kristus menjadi olop-olop dungi marolop-olop maita manomunomu Kristus roh siap banu agijang mendirikan Yerusalem yang baru bukan Yerusalem dengan batu mendirikan kerajaan Allah yang kekal bukan kerajaan yang fana tetapi sambil menanti-nantikan kedatangan Kristus jaga mahamu jaga mahita jala dungo di bagasan pos ni roha hapor sihaon do tangyang mai mahon haroro ni Kristusi lahu pajong jokkon Yerusalem nai baru di bagasan ngulut alani so tung pola mene rohatak kamang dotta makenang molo pola molo rang apala partohap pita dina di portibion
Sotong apala menek rohatta dah. Sotung macai menek situ tu rohatta. Molo so apala parjabar hita dia kahaulion ni portibion. Ala tuhatta Yesus maddo dua batu pe mangargar do. Jadi unak pola rupani itor macai gogo ungut-ungut tah. So to Tuhanon. Arta so yau. Sinamot daong. Parianak kono pedang. Prestise dang. Gengsi apalagi. Itu ngaro jabar huna di portibion ni nai tarupane. Sotung menek rohatta. Somar dia hita di tanoon. Di bagasan perdalanan ingut salpudo sudenai. Hari Minggu ngotot tama pardingotan di namodding. Iber kamu dok kana moddingi ahadibuan. Holas siapa lebarido. Bajuna nabagaki. Ibai sepatu naisi. Dungi borhak maibana tu nama noppa ibana. Bongok maibana tu toruni tanoi. Sianido ibana di toppahian. Ingotot tamai hari Minggu. Suarok kape. Salpudo sude. Sedia sangap ibana di portibion. Tung lohot pedi ibana akan adi tanoon. Tung pernah punahon sudena di portibion. Tading do sudenai. Tangadong HP. Nabui tarpangasau kita. Tuadupan ni Tuhani. Soholan hapor seota. Soholan tangyakta. Asaunang terdapat tita maila. Di hari harorone Tuhan Yesus. Napadua ni mada. Suatu pola menek rohat tarak parjabar hita dak paneak kita dak pernah punah hita dak kita HP si pasang apun ni zolma di portibion alai menek marohatta molo so pertohap pita di harajaun ni dewata di banuagi jangi huhut matok kita mangula nang nagabe madok menyerah bengek ni roha molo di dok halak bata bengek maho manaon na porsuki molo nderang na ngat nasi po ngasi bara no ngaon nawinan itu andangi. Tetapi ketika masa itu belum berakhir, ketika Pak Bebeani dang rodope, dang masoho dope partikiat di portibion, dunia masih berputar, waktu masih terus berlalu, kita terus berjuang untuk mendapatkan apa yang kita cita-citakan. Di bagasa perdalanan inguluta, hut martangiang, hut makirim di bagasa saluhut. Perdalanan ningolutta. Na berpuri sahali ak kamang do tamak kainang nang takas do jaga jala jamot mahita dungo di bagasa saluhut memang ngamasuk kita nuaing tu inganan tu partikia panomunomu karon Tuhan Yesus. Lauro nama ibana ngai paturi biak katadai masalah lo di kainganan na berluat-luat hehe bangso mangalo bangso porang bangso mengalau bangso ipatu dua kabarita do tuhita no ngak kabarita na ya na macai maol atusan molo pola salak ina mablok kon anak konna pamatehon anak konna anak kon hehe bangkit membunuh ayahnya atau ibunya song dia dulani ngot Tuhan inarwa katadamai batu jolohon partikian hasusudani partikiani aka pabbebiam mai tanda-tanda yang menunjukkan bahwa kedatangan Kristus sudah dekat. Ngajono biari harono itu hani alani jaga mahita gudang do piak katadana nang lehonon na tuhita laho pabotohon akan aring gado nauli berek kamu mada molo tajaha di ayat pitu turpukon asa molo di begi hamu barita niak kahamu suon. Barita niak kahamu suon. Perkembangan di Gajah Sonari tidak membatasi orang untuk mendengar berita. Jadi jaga jala jamok mai tanang diak ka berita dah. Diak ka berita ka buah-buah. Karena apa? Karena memang 24 jam kita tidak dibatasi oleh bersiliwer song diak ka berita. Dan sekali klik kita bisa memberitakan 250 orang banyak kamu dalam satu grup WA misalnya atau bahkan ribuan orang dalam grup-grup di media sosial. Dengan satu klik kita memberitakan satu berita kepada ribuan orang. Hati-hati kita membaca berita. Pakailah berita gadget
media sosial dengan bijaksana. Asa unang berita tadi si hoax atau berita lumayan mau berita benar nate. Beritanya baik, mangapoi, mangapuli, mangalihong gogo, tangiang akka berita ya teh hutang yakom mahamuno tina. Ale mula-mula, mulu mabe perbedaan, mulu mabe perselisihan. Ido bana hu dak pakyot tai molo maniup gadget. Pamurahu porsea dak pola deh nang rekoti. Kon cek recheck triple cek bahkan kembali cek berita-berita karena boy sahatu ita sonari. Ison jaga jala jamok mahamuninna asa molo dibegi hamu barita. Asa molo dibegi hita barita saya unang maitor pamurahu hita dililuhon di bodut akka barita na so apala bisa benar di akka partikian na berpurion berkamu akka politikus itu di Indonesia itu saya dijolimin na tapi parjahat saya dikorbanin na tapi panakko asasi rohani jol mama mereng nasi datongkan asasi rohana saya herana korban mon saya herana dijolimi mon saya herana dijajah saya herana di belenggu HP asa asiro rohani halak mamereng je hita pe unak pamura-mura hu asiro hama meleng ate pelagi kana amadok songoni dak pula mura-mura asiro mamereng nama nak kol watong ya hotto na so iho dia kana bogos tu ibuto badungi gebi asiro hama mereng idao ala nari ulah dak kana denggan jirak pamura-mura hu hita persea dia ka berita dia ka padohan dia ka hata hu holat tu tahu pahu obat ni ronggur ido na regot ido na naringgan hu kainang dota makamang pakompakku pedak tabuda pakompakku manang pasogohu roha dang dinggani upay ngok mahita pakompakku robah nasida tu sampai patuduk pang sampai ngonon pakehu tain dari mai dang dinggani pasogohu pilang dinggan ala molo pasogohu roha mamerek sahalak olo iba merdosa HP opini dan prediksi do rupanya teh di bagasa perdalanan ni ngulutta alani saya jaga mahita jala jamot yang sedang-sedang sajalah ya ada bagi hamwede yang sedang-sedang saja sedang-sedang saja nina martu HP ita unak pakehu no martu hani pe unak pakehu horas samang ningon dak horas molok Kristen siutu Yesus ado salum nina ya bak mo tudrang boy pakyo horas be molo siutu Kristus ko salum dotong molo siutu Kristus waron nasodiro lenik tutuan naroha tidak pula dengan pakehu sudah sedang-sedang sajalah martu HP sitak ni natolapu Tuhan mangihu toko parar maau turong ajol mape dak pola woton ni halak songod dia dak pola dijolo ni halak dak pola patu duhorot tu halak songod dia tabuk kutusi songod dia pabahenak kutusi tung Tuhan ini mana boto biasa-biasa saja tidak ada hal yang luar biasa bahkan diinginkan bagi orang yang percaya kepada Kristus di bagasa saluhu tak kapabahenan nai alai sampai nanti ku menutup mata ku tetap setia tuk melayanimu laho melayani Tuhan idohita laho makubasi Tuhan idohita di bagasa saluhut perdalanan ningoluta songoni dengga-denggama kita akan bergerak maju terus HKBP Jalan Lurah akan mengikuti pergerakan gereja di sekitar kita halakan yang mabain namain nate warna teh dak ini nama kita apa yang kita bisa berbuat kepada gereja kita terlebih kepada Tuhan menunggu waktu berhenti dunia tidak berputar lagi dua batu pe dangarong martidi adorak soi sudedo hita ikon rap saroha sa pikiran laho patu paho nak kanauli naringgan
ditongani huriata asa marsangap goarni debata. Amin marteng yang maita. Mau lihat madiho Tuhan ala dipaingot toro kami jaga jala jamot diak kana masa di Portibion tuhaulion ni tanoon doho tak kana pinar hagio pasu-pasu mahami asa jaga jamot tami laho marnida kana di tanoon unang menek rohanami molosi patadak parjabar kami diak kahaulion ni Portibion alai menek marohanami molodak parjabar kami di hanguluan nasora sudai pasu-pasu male Tuhan ruas ni huriam saluhuna namar minggu sadarion di garejaon doho namar minggu di bagas nasidabe sai tu pahi mangulu nasida di bagas saluhut gogo doho papahenan nasida maka tidak pon guarmu lumobi di huriam HKBP Jalan Lurah marhite tangga bencana panitia pembangunan rumah kantor Rukan HKBP Jalan Lurah, panitia kecil pembangunan tembok lahan yang sudah dibeli, sudah matupahi Tuhan, bain hasangapot di guar muna badiai, pasu-pasu ma ruas muna marulang tahun, sadari odok samingguon, gajang umur nasida di bagasa pangaramotion di tanganmu. Pasu-pasu na ulang tahun pernikahan sadari odok samingguon, lam berbahagia rumah tangga nasida. Tupahi masa luhut ruas ni huriam simpatisan nama dohoti parmingguonon marhite streaming amanami Robertman Tigor Huta Barat NN Sri Orija Maya Sutarti sailam tabayak kelas ni roha dinasida le Tuhan pangaramotion ni tanganmu do panupahiommu dia kengulu dohot keluarga nasida sai Patibu malum inanami nyonya OSL siombing boru nenggolan asi marohama le Tuhan tabai gugu dinasida mangalugahon ngulu nasida tuak karina yang ro songoni makayanak pon ne huriam nang majalo peneguhan sidi malua siap pakakungi sai patogu haporsiaw nasida mangihut toko pasu-pasu mak keluarga ni amanami RF Sirait boru si majutak denggad do borka nasida mulak di bagasan lingkungan di tanganmu lau patuaton na tuatu nasida na marujungolu di huta apuli jala pargugoi nasida tabayak kelas ni roha to karina nengro pasu-pasu maruas ni huriam anrofa sitorus wik pitu sanggia di bagasan panupahyom munguluna no ulon nang panggulmiton ni ngoluna inanami situ borusiahan ali Tuhan nunga manal puhon dengan operasi nasida patibu malum urasi jama pamatang nasida tumi mibu malum sian persaitonna pasu-pasu manang yanak koni huriam Agnes Farida boru hasibuan asang giat ali Tuhan di bagasal linggoman di tanganmu ibana mangulas yulon na saut akan apinarsita sikop nang perdalaran ningoluna tuakka arina nengro pasu-pasu ali Tuhan nyonyari tonang boru siagian ngamulak siar rumah sakit Kezia tabai mahai pasod di bana manguduti parsikolana pasu-pasu NN R Pasaribu boru si Jabat Cia Sirait boru si Tumorang RM Gultom boru Manulang na pasahaton sian las ni rohana sida pilihan na tuho marite perpuluhan para ramai di jolom jala pasu-pasu akasilopi gadda di nasida rodi saluhut ruas ni huriam nama kalasson pesta kotilon ni huriami ali Tuhan say jalo mai gabi pilihan taulas ni roha di hami jala hasangapot di guar muna badiai doh natuk patu pahon pembangunan tembok ni lahan ni huriam say silopi gadda tapuon nasida nauli na denggan sian asidot holong ni roham rak dohami di sombar minggu doh takka nama balu tatap nasida lansia ramoti nasida tupahi sude ruas ni huriam yak kadak danak nama godang rumobi yak kana poso bulung na mangalului karejo dapot karejo na nasojuk pangat do pesirokak ni todina pajupak konok muale Tuhan do tak karokak nasida dala huidahami di sona dongak kayarak pon nami sian Tentara Nasional Indonesia ay natugas nasida le Tuhan manang pendidikan parbisuki jala pasu-pasu nasida saat diho mahami jaga mahami ali Tuhan paima di Portibion do pehami jala manomunomu songgop parsohok ni partikian ni Portibion urupi mahami makka benget ton ngulunami
di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maret de mahita sian buku ede nomor 240 siahut papengopelean. Tatangyakkon mapilata. Ale de bata manamina di bonua gijang horo haroran selu sileleon na dingkado nasau libasa na mauliutus pasatami masana ni leon mituami pilihan nami tuho. Sai jalo mai kabi uap na ucus di jolom pasu-pasu majala ramoti asau parasya kami pilihanon pati buluk karazon muri tonga-tonga ni uriam do di portibion. Buhai marohanami mariti tetodim. Asalam mutadahami kurang nasi leon mitu hami. Asalam girgir hami madok muliate tuho marite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sanani Alea manamina di Banua Gijang, sai pinarbadia maguarmu,
Sai ro maharajaonmu. Sai saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matu hamis sadarion hangoluan siapari. Sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalohamu mapasu-pasu sian Tuhan tak. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasor hon madamena tutodim. Amin. Shalom, selamat hari Minggu Madita. Para lado HKBP Jalan Lurah, Rakdo Song Leader, Inang Dokter, Borusi Tompul, dan juga Borusi Tompul. Duet si Tompul berarti hari dan Jalur Production. Pasato selamat hari Minggu Madita saluna. Adong dope pilihan dana pensiun, toktong akamang dota makainang sialas nirohata, natar patu pahita. Tuhan memberkati Horas.